أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер Рамазан моцӀги бакьулъалса бехе борчӀан уже. Цинги гӀадамазул цо-цо суалал гӀидалъул къоялъ тӀасанги, гӀидалъул къоялъ букӀин бугеб ахӀвал-хӀалалъ тӀасанги, гӀидалъул къоялъ гьаризе кколеб жо тӀасанги цо-цо суал раккун рилълъун, гьоркьун букӀана дагьа цо бича-чвай гьабизе. ТӀоцеб суал. ГӀидалъул къо нилъеда абунха муфтияталсан додинго жакъалъизегӀан букӀараб гӀадинанго самоизоляциялда рокъо-рокъо щивав чияс праздничный обстановка, гӀидалъул ахӀвал-хӀал жиндирго рокъоги гьабун, тӀад гӀадамаз тӀадги хьвадичӀгун, цинги кӀал-къабул гьабизе сердизги сердичӀгун, лъимал сердизги риччайчӀгун гьабизе бугин нилъеца. Гьелъ цинги цо-цо гӀадамазул суалал раккун руго, лъимал сердичӀгун чӀезе ругищин абунха. Лъимал гурли нилъеца чӀахӀияц абураб жо гьабул чагӀи. Нилъеца ккун чӀар бакӀалъ чӀол чагӀи гурищ лъимал. Гьелъ цинги лъималазул вопрос нилъер категорически букӀин кколаро, цинги щайгурелъул нилъеда киназдаго лъала. Кинавго чи кӀалбиччан къо гӀадамалги лъималги рукъ-рукъалъ руре хьвадиялде кинавго чи хӀадурлъун гьечӀо. Гьелъ цинги чияр гӀадамал неловкий положениялда лъечӀгун рукӀине, давай нилъеца нилъерго лъимаде бицунниги, ялъунани цоги батӀи нухалъ бугонаниги, бичӀчӀинабизе бугеб ахӀвал-хӀалги кӀванагӀан дов цинги рокъо чӀол къагӀид нилъеца гьабизги гьабизе. КӀиабил суал буго, гӀидалъул къо кӀалбиччан къо кидайин абун. КӀалбиччан къо кидали бицине жигиги цудун буго, цинги заман гӀагарлъараб мехалъ, иншаллагь, гьелъие къо чӀезабуниги, ялъунани долъие бугеб хӀукмуниги, нилъеца къватӀиб загьир гьабила, муфтияталсан бугонаниги, нилъерго гьанисан бугонаниги. Лъабилеб суал буго сахӀазул. ГӀидалъул къоялъул, кӀалбиччаялъул гӀидалъул закаталъул. Долъие чӀезабураб къадар бугищ, кид бахъизе бегьулеб, кин гьабизе бегьулеб, киб кьезе бегьулеб. Гьелъ цинги нилъеда лъала ШафигӀил мазгьабалда нилъеца цебеги гӀемер бицун букӀан доб, кӀалбиччаялъул гӀидалъул закат кьезе буго ролъолъун. Гурин жинца ШафигӀил мазгьабалда гьабизе бугин кинабгойин абур чиясе нилъер фонд «Инсаналда» руго условиябиги создавать гьарун, доре обращаться-ги гьарун, цинги доз нужее, нужеца бахъизе бугеб сахӀ нужее бичула, цинги доб нужеца бахъараб ролъолъун бугеб сахӀ, доле доб жо мискинзабазе кьезе, ялъунани мискинзабазул рахъалъан доб дальше бича-хиси долъул гьабизе вакиллъи босу мискинзабахъа, нужехъги босу. Гьеб буго цо. КӀиабилеб нилъер цогиги гӀадатлъун билълъанхъун буго хӀанафил мазгьабалда кӀалбиччаялъул сахӀал, кӀалбиччаялъул закатал рахъизе. Нилъ жакъа ругеб ахӀвал-хӀалалда рекъон хӀанафил мазгьабалда доб гьабизе нилъее жакъа цӀакъго рекъараб буго. Щайгурелъул гӀадамал чанги чи вуго, цинги хӀалтӀиялса рокъоги тун, хӀукуматалъул хӀалтӀуда ругел чагӀицин, зарплаталда рукӀин дов. Но гьадинго частный бакӀалъ хӀалтӀун рукӀарал, рокъо чӀезе ккарал чанги чи вуго, жиндир рокъо бачӀунеб доходги гьечӀеб, гьелъ цинги доле додин чагӀазе кумеклъун букӀине хӀанафил мазгьабалда гӀарцуде сахӀил къиматалдаги буссинабун бахъани лъикӀ букӀун доб. СахӀил къиматалъе, мисалалъе, сахӀ бахъугун буго, бихьизабун хӀанафил мазгьабалда цохӀо ролъ гуронаниги, цо чанго батӀи жо буго бихьизабун, хӀатта чамарсакӀал ччезегӀанха. Дозул цинги бищун учузаб буго ролъ, ролъалъул сахӀ бахуна гӀага-шаргарго 70-80 гъурущалде, бищун багьаяб цинги доб хӀанафил мазгьабалда сахӀ бахъизе бихьизабур жазул буго 700 гъурущалде. Бахуна долъул сахӀ гӀага-шагарго. Гьоркьохъе къадар чамарсакӀалъул босанани, чамарсакӀалъул сахӀ гӀага-шагарго 700 гъурущалде бахуна. Гьелъ цинги бокьарав чиясул ихтияр буго леб промежутокалда, леб гьоркьоб бакӀалъ 70-ялса бахъараб 700 гъурущалде щвезегӀан сахӀил къимат кьун хӀанафил мазгьабалда доб бахъизе. Гьединго нилъер жакъа бугеб реальносталъухъ балагьун кьуниги лъикӀаб букӀуна кӀалбиччаялъул гӀидалъул сахӀ, щайгурелъул гӀидалъул сахӀ нилъее фарзлъун гьабулеб мехалъ, дуда жаниб лъураб хӀикмат букӀана, доб цо чиясе ригьие кваналеб квен букӀине абунха. Гьелъ цинги 70 гъурущги, 80 гъурущги цо чиясе, цо ригьалъе кванайзе гӀечӀун букӀин халги гьабун, гьелцинги гӀалимзабаца рекомендовать гьабуа, гӀалимзабаца беццараблъун рикӀкӀуна бахъулеб сахӀ нилъер хотя бы 100-150 гъурущалдаса гӀодобегӀан гьечӀун букӀин. Цоги абизе бокьун цинги хӀанафил мазгьабалда нилъералдаса батӀия дагьа условияби руго гъоб сахӀ бахъиялъе, гьелцинги нилъерго рокъор ругел лъимал рукӀаялъунани чӀужугӀадан йикӀа, багьугъалда рахар чагӀи ругонани, доздасан цинги нилъеца сахӀ бахъизе изну босиз ккола, изну босани беццарабги будоб, цинги кколеб бакӀалги будоб, гьелцинги нилъерго багьугъалда рахар чагӀаздасан нилъеца сахӀ бахъугун, доздаса изнуги босун бахъиз бугоб. Цинги гьанчи цогиги суал букӀуна, карточкисан перевод гьабиз бегьулищин сахӀалъул къиматха, карточкисан сахӀалъул къимат перевод гьабизги бегьула, цинги, иншалла, гьаб обращениялда хадуй ялъунани хъвай-хъвагӀиялда нилъеца нилъерго фонд «Инсаналъул» карточкабазул номералги рехила, цинги доде нилъерго сахӀал переводги гьарила. СахӀал цогиги кӀалбиччан къо щвезегӀан чӀечӀгун гьанчиго рахъизги бегьу сахӀал, дове ун рахъул чияс цудун бахъани лъикӀги букӀина, щайгурелъул именно гӀидалъул къоялъ, гӀидалъул къоялде заман гӀагарлъангӀан, доре уйн чагӀиги, сахӀал рахъул чагӀиги дура гӀемер рукӀуна, цо гӀемер гӀадамал ракӀаричӀгун цо бакӀалъ рукӀиналъе гӀоло, гьелцинги цудун абуни лъикӀ букӀина. СахӀазул гӀарац перевод гьабугун сообщениялда указать гьабе, сахӀин абун ялъунани закагӀатин абун. Цинги гӀарац перевод гьабун хадув, инсаналъул хӀалтӀухъан вакил гьавизе досде звонитги гьабиз кко. Цинги вакиллъи гьечӀого, нужер гӀарцуда распоряжаться гьавизе, мискинзабазе доб кьезецин досул ихтияр букӀунаро.